uthengato wachisoni umene watipeza ndonena kuti tikaona chithunzi chimene chikuswera pa skrini pathupo mbale ameneyo zina lake ndekuti anali Filimoni Ziyaya, zaka zake zakubadwa zinali 28 pamene tikuyankhula pano mbale ameneyi kulibe ndi malemu. Imfa yaketo yabwera after atachita kuphedwa ndi achiwembu mu mzinda wa Lilongwe. Enatu kumazakhalabe ndi mafunso kuti chachitika chenicheni ndi chani kuti mbale ameneyo akapezeke zoti waphedwa. Akuluakulu nkhani zaketo zomvetsa chisoni zosayenda kwenikweni makamaka amene zikukhalira masiku ano. Tikaonanso chifulaya chimene chikuyenda pa skrini pathupo, fulaya imeneyo inali ndi uthenga osonyeza kuti mbale ameneyi Filimoni anasowa pa 18 April 2026. Komano chimene chinachitika ndichonena kuti iyeyitu amakhala kudera limene limadziwika zoti Mtandire mu mzinda umene wa Lilongwe, komano amachita bizinesi yake ndekuti inali yakabvanza wa njinga ya moto, ndi malo amene amathamangira ndekuti panali pa bwandiro mu mzinda umene wa Lilongwe. Ndeno pa tsiku limeneli azilutini la pa 18 April 2026 ananyamuka ku nyumba bwinobwino kupitatu kumalo amene amagwira ntchito kumeneko ku bwandiro. Ndi ambiri timadziwa bwino kuti ku bwandiro ndi kumalo kumene kumakhala kuchitika zachisangalalo, anthu amakhala kumwamowa kumeneko ndi zina zotero. Ndi nthawi zambiri mabizinesi ngati amenewa amakonda kuchitika chigawo cha kumazuloko, ndi pamene pamakonda kubeba pamalo pamene pa bwandiro. Ndiye ndi neche ya ntchito yake amapita pamene papa apeza makasitomala akuthamanga ndekuti no amabwerera ku nyumba, komano tsiku limeneli atapita around 6 ndekuti sanabwererenso mpaka nano kunja kunacha kuyesa contact yake ndekuti simagwira. Kufunsanso anzake amene amakhala kupangana bizinesi kumeneko, nawonso analibe information kuti walowera kuti. Ndeno achibale anakhala kusakasaka ufonse uthenga umene ndiyoti anakaperekanso ku polisi after ndithu kusowa kwake. Tithanso kuona kuti chifulaya chimenecho chinali ndi ma details makamaka ma contacts, and chimakhala chikuzungulira masamba mchezomo kuti anthu amene angamuone Filimoni atha kuwayimbira komanso kukapereka uthenga umenewo ku polisi. Ndiye paja masiku ano amene kunja kwaopsera makamaka ku Malawi, munthu akapeza zoti wasowa ambiri akumapezeka, komano enanso akumazapeza zoti akumapezeka zoti aphedwa. Zimenezo ndi zimene zikumachitika. Nawo posatira zimenezi uthenga unakhala kuzungulira masamba mchezomo, ambiri amakhala kuziwitsidwa makamaka zakusowa kwa mbale amene Filimoni. Komano zachisoni uthengano umene wabwera ndonena kuti mbale amene Filimoni thupi lake lapezeka ku Chiwamba, boma lomweli la Lilongwe, komano ku Chiwamba ndikuti ndi msewu wa Salima. Kufupi ndi msewu wa Salima ndi kumene kumadziwika zoti ku Chiwamba kumenekoko ndi kumene unapezeka kuti thupi lake analipanga dampo kumeneko ndauti after atamupha. Of course uthengawo ndi mmene wabwerera zikuonesa kuti anthu amene apha malemu Filimoni nkutheka ndithu kuti anachita panga target ndikuti anapanga haya kuchoka kumeneko ku bwandiro ndikupita no mtunda amene wakuchiwamba kumene kanakamuphera anamupha kwina kwake anangotenga kapanga dampo thupi lake kumeneko sizizwika bwinobwino. Komano nkhani ndi imeneyo zoti thupi lake ndikuti lakapezeka kumeneko kuchiwamba, ndikuti njingayo sikudziwa kuti alowera nayo kuti zigawenga zimenezi. Tikamalosa nkhani zizi timamva ululu koopsa mu mtimamu, andi tikamaona kuti anthu amene agwidwa fortunately amapeza zoti akugwidwa ndikuti nda polisi, komano kukhala kuti akugwiridwa ndi anthu amodzi zotinso angakhale moyo anthu ngati amenewa ma chances amakhala ochepa kwambiri, chifukwa this is not one amwene munthu wanyamuka bwinobwino wapita kuhaso azikapeza zoti no kumapito wake akuchoseredwanso moyo kumeneko. Ndikuti munthu anali ndi achibale chani amakhala kudalira munthu wapita kukathamanga kumapito wake kozikabwera uthenga ngati umenewo zosayenda zosakhala bwino. Kodi chikhalidwe chathu Amalawi tikuchisiya kuti panopa zinthu zizi zaonjeza kwambiri. Anyway, pepani kwambiri achibale, pepani makolo komanso anthu ena onse amene mwakhuzidwa direct ndi imfa ya malemu Filimoni. Apapa sizinakhale bwino oloni pang'ono pomwe pozindikira kuti mukuyendatu mu nyengo yowawa kwambiri ndi zinthu zowawa kwambiri oti ngati zikuwawa ifeyo, komabe ululu umenewo sizingathe kukwanisa kutonthozani. Mulungu yekha ndi amene angathe kutonthozani, komanso tipemphere Mulungu yemweyo kuti chilungamo pa imfa ya Filimoni chitadziwika. Anthu amene achita zimenezi atagwiridwa ndi cholinga choti chilungamo chidziwike pa imfa imeneyi. Chifukwa Filimoni wapitali wang'ono kwambiri, 28 years, anali wachinyamata onena kuti ndi anthu amene akuyenera
kuthandizira kuchita chitukuko cha dziko. Nawa kumapeza zoti tikuchoserana miyoyo achinyamata. M'malo moti tilimbikire titukule dziko lathu lomwe uli kupanga struggle ndi mavuto osiyanasiyana, tili busy ndi tikuchoserana miyoyo chifukwa chofuna kupeza zinthu mwachidule. Izi zinde magayi sizoonayi. Tiyeni tisinthe kaganizidwe apa sizikuyendatu ayi sizikuyenda mpang'ono pomwe. Of course malemu Philemon Ziyaya kumuzi kwawo ndi kuti kuntchewu muzi wa TA muzi wa Champiti TA Champiti komano kudera limene amakhala ku Lilongwe ndi kumeneko kuntandire. Pamapeto penepene tingoti mzimu wa malemu Philemon Ziyaya uwuse mumtendere. Komano magayi tikasataya bwinobwino nkhani yokhuzana ndi munthu woti amathamanga business yakabaza waphedwa after ndi kuti atatengedwa ndi anthu ena ake siyachilendonso kwenikweni. Recently should be 6 days ago kunachitikanso kesi yofanana ndi yomweyi kumeneko ndi ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko ndi anaphanso m'bale wathu wina wake. M'bale ameneyi ndi kuti dzina lake anali Yohane Masina. Apapa ndikamati m'bale ndi kuthandiza m'bale weniweni ndithu oti mwana wa leti Yohane akukhala kwa Masteni ku Lilongwe. Ambiriso tinayitsatira nkhani yake. Iye amachita business yokhuzana ndi njinga ya moto yakabaza ya njinga moto amachitira chakulimbi uku komano kumene amakhala ndi kuti ndi ku Bangwe. And chimene chinachitika nchonera kuti kunali magayi ena ake kumeneko omwenso ndoti amaziwana naye bwinobwino anamupezatu m'bale Yohane ndi kumutenga kuti akapanga business. Komano after kumutenga ndi kuti sanabwerenso ku nyumba kuimba foni achibale anayesayesa kulumikizana naye komano sanapezeke sanadziwikenso kuti anapita kuti. Komano chimene chinachitika nchonera kuti anthu anapanga track munthu amene anamutenga nthawi ameneyo amene dzina lake ndi Chitani. Ndi after kumpana Chitaniyo anapeza zoti wathawa. Komano chodabwitsa ndi choti njinga ya malemu Yohane inali ndi adamene a Chitani amathamangiranso akuti kumenewo ku Tcholo. Ndiyoti after incident yachitika anapeza zoti asowa mu mzinda kulowerano ku Tcholo nkumakathamanga kumeneko. Ndi atazindikira zoti anthu ampanga track mpanga konfloti anathawa. Ndi magayi anakwiya m'muzi kulondola komweko kupeza girlfriend wake kumfunsa ziwiri zitatu pamene ankaulula kumene anathawira. Ndi after kuchita kafukufuku plus opanga engage a polisi ndi kumene zimazapeza zoti kumapeto wake amugwira ndi kumaulula kuti anamuphadi Yohane ndi kumulanda njinga yakeyo. Kumapeto wake thupi lake ndithu nakalitaya kwina kwake chakutcholo komweko kumene amati kwathunga. And zimenezo zimachitika patatatu masiku ochuluka around ndithu 7 days imene amakapezeka thupi lakenso ndithu nakalitaonongeka chani zinthu zake zosakhala bwino. After kumupananso chani pamene ankaulula kunazona kuti mission imeneyo anamenya ndi chairman wa chitetezo wa kumenewo ku Bangwe. Ndi muchano kuti nkaona kuti anthu anakwiya m'muzi kupeza zoti asalaza china chilichonse ma structures ya chairman ameneyo chani kunali chimpwirikito osati masewera ambiri. Nkhani zake tinazitsatira mmene zinachitikira nthawi ameneyo zosayenda bwino kuona kuti munthu amwene apeza zoti achosa moyo munthu anali ndi ana chani. So responsibility imeneyo ndiyoti yabwerano kwa chibale kukhala busy kuthamangathamanga so sali force makesi enanso ndi amene takhala tiona recently akuchitika ngati kuphedwa kwa malemu Lizzy Nylon msungwana uja wa zaka 22 amene anaphedwa ku Lilongwe ku area 47 sector 1 amene ankaphunzira ku university imene imadziwika zona kuti Lake Malawi Anglican University. Yemweno anaphedwa ndi gadi amene amadziwika ndi dzina loti Shadrack Clever. Fortunately polisi inamugwira kuona kuti ma issues yake zosamvetsetseka bwinobwino kuti magayi mumachitiranji zinthu zimenezi zoti munthu amupha ndoti kumbera foni basi zinthu zake zopanda mutu ngati zochosera moyo wanzake munthu. Paja kuliwondenso nako kunali kesi yokhuzana ndi msungwana amene amadziwika ndi dzina loti Charity Floriano. Ambiri nkhani yake tinayitsatanso bwinobwino after ndikuti mzimayi wachilendo uja anavala buibui kupita kwawo kapanga trick basi nkutenga nambala kumeneko kuchoka pamenepo kulumikizana naye ndi kukamphera ku lodge. Of course apolisi mwaukadwalawo anamubwatirakonso ena ndi ena komano ambiri natsatira bwino kuti makolo ake a malemu Charity ankanena zonena kuti amene anapanga upandu umene uja ndikuti ndi munthu woti ali ku Joni. Munthu ameneyo anali pa ubwenzi ndi malemu Charity ndekha chifukwa cha nsanje ndi zina zotero ndi pamene anapanga mchitidwe umenewo womuchosera moyo. So ni makesi ambiri amene anthu akumaphedwa recently. Komano mwina chimene ndimafuna kuyankhulapo ndichonena kuti titha kumaloza chala apolisi kuti security ndiyosakwanira komano poyambirira penipeni security iziyamba ndi ifeyo eni wake kaya makamaka kwa nzathu amene tikuthamanga business yakabaza makamaka amene timachita ntchito imene usiku
tiye ndithu tionesese bwinobwino chifukwa zigawengazi zimapeza advantage mu nthawi ngati imeneyi koma mapeto ake atichosera moyo ndiye mwina atipitisa kumalo oti kulibenso security iliyonse anditi tokhatokha kumene kuja ndiye tiye ndithu tisamale machazi tikusuzoti kuli polisi komanso ife tokha eni tionesese kuti taziyang'anira kuti tili safe zizikhala zinthu zonena kuti mwina sitingathe kukhala ndi ma controls ena koma ngati tili ndi kuthekera kuti titha kuzipanga avoid tiye ndithu tizipewe ndi cholinga choti titeteze miyoyo yathu komabe nthawi ndi nthawi timakhala tikuyankhula makamakaso potengera ndi imene anthu amayankhulira paja timaziwa bwino kuti malamulo a dziko makamaka pa section 209 amafotokoza bwinobwino nkhani yokhuza ndi mada kuti munthu amene wachotsa moyo wanzake munthu ameneyo amakhala guilty kumada andino tikapitirira pa section 210 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi chilango cha munthu amene wachita mada ndiye paja historically munthu amene wapezeka ndi mulandu wa mada amene ndithu kunyongedwa section imeneyi ndi imene imapanga prescribe punishment imene yokhuzana ndi mada ndipo pa zifukwa zina ambali ya malamulo makamaka ku mabwalo a milandu paja ndi umene ankasintha chiganizo chonena kuti munthu amene wapezeka ndi mulandu wa mada aziphedwa malo mwake ndi pamene amanena zonena kuti munthu ameneyo azikhala moyo wake wonse ku ndende komano ndi mmene makesi akuchulukira padakali panopa zimangofunikira kuti munthu amene wapezeka ndi mulandu ngati umenewo nayenso azinyongedwa zitatero zitha kuthandizira kubweretsa sanity chifukwa papa nkutheka anthu amalimba mtima kuti akapezeka ndi kuti akakhala moyo wonse ku ndende mwinanso kuzachitika mwayi wa presidential pardon mwayiwo ukapezeka timaona zimenezo zimakhala zikuchitika inewe nkhani zake zosayenda zosakhala bwino zomvetsa chisoni munthu akamafotokoza nkhani ngati zimenezi mwina muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokoza ni comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu sewayo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mara News 8 nyuko nkhani zamene zikumachitika ndi zitha kufikirani mosavuta.